Di loloanta na marlas ni roha, na marsiala ma on, na tubu rohamu, na laho panangkokhon saring-saring ni ibotonami, suang songon i laenami. Jadi alani i, ro ma hami hulahulamu Simbolon na laho pasahat dengke, songon hata ni natuatua na dohononku, haudulan ma inna parjomboran ni rere. Jala nga ro hami tulang laho mangalangke hata pasu-pasuan tu hamu berenami. Jadi hata ni dengke na hupasahat an. On ma dengke tio. Tio ma parniahapan di hamu tu joloan on. Dohot dengke las. Las ma rohamu na laho mulaulaonmu ditompaki Amanta Debata ma sude nasa karejomuna di balian dohot na di jabu. Jadi songon hata ni natuatua ma dohononku, di tingki on, tung songon on pe sititik sigompa, golang-golang pangoron, na tung songon on pe hata ni dengke na tapasahat hami, sai godang ma na pinasuna. Sahat solu, sahat tu bontean. Nga hupasahat hami dengke tio di hamu angka berenami, saluhutna ma hamu sahat tu panggabean. Tutu ma tutu. Sipanganon na so sadia i na tapangan di bagasan tingki on. Asa dohononnami songon hata ni situatua, asa sititik ma sigompa, golang-golang na pangarahutna. Molo pe tung songon i angka rajanami sipanganon na boi tapangan i, sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ro hamu borunami, helanami, hubasa hamuna i tonga-tonga on. Tau, adong do, hudok, tor hubasa hamu ma i bote. Tor boto hamu ma, hadiahna dohot angka hadiahna, boru rajana, ia parjolo. Ro do. Nian nasida, ro. Olo. Bunga Sinaga. Ala tong dua parjolo. Baen tong dua, ala adong do tapatupa. Sinaga. Nian mana? Ya, suara kalau, nah, dua ina tu Sinaga. Dua ina pamoratang. Nah. Di hahadoli nami Simbolon, ala manjalo jambar ni adopan do hami hita tulang Situmorang. Jadi on ma di hahadoli Simbolon. Tulang Simbolon. Oke. Nunga baen. Tu hulahula Simbolon. Tarlumobi Simbolon dohot hela. Buat hamu jambar tong, amang boru. Simbolon tong. Hulahula na orang-orang i. Pasahat ma tong tu Simbolon i. Asa mardalan do angka toha ni angka panjouon. Nga i dia. Hela nami Situmorang manna bere, manna ibebere pe boi. Manurung. Adong do disi. Hulahula na marhahamaranggi Manurung. Tulang nami. Ama ni Pero, adong do nangkin disi hubere. Manurung. Baru pasahat ma muse tu Nainggolan. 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 Ite, tu ise? Ayo, Ama ni Pero. Iya. Nga i dia Ama ni Pero, Ama ni Pero? Tobi, Lubis. Ama ni Masriah pe toho. Lubis. Raja i Malau. Pasahat tu Malau. Halo. Santabi na so. Na so adong do boru Parnatidon, na kepala dong. Saya baca mau, na tabe. Ima da, hape au nian boru Parnatidon raja tua, ne uhama. Ate, pas ma ni iko au ne. Amu do mana dia ne utau. Pasahat tu Malau. Na so adong be dari si Na 70. Na 70. Ama ni Masriah, i dia Ama ni Pero? Iya, pasahat ma jo. Lumban Batu, dan Lumban Gaol. Lumban Batu dan Lumban Gaol. Jalo, dos roha Lumban Batu dan Lumban Gaol. Na marngingi tu hamu. Pinarngingi. Jalo. Ai boha ma, katohanta do. Pasahat ma jo, panamboli on. Jalo, jalo. Panamboli tu pinompar ni anggi doli. Kantotan. Tu dia hamu mangalangka sai tusi dapotan. Iya, betul. Sahat solu, sahat tu bontean. Ia hata ni dengke na pinasahat hami tu hamu. Saur ma hamu jala gabe. Iya, songon i ma hata sian hami tulang sibolon. Mauliate ma. Pardenggan basa i biasa dilehon do partingkian on di hita. Jadi on pe nuaeng di ompung nami Tumorang, Tumorang Simbolon. Jadi, mauliate ma. I pe tutu. Iya. Mauliate ma. Jadi, i ma, Ompung, dison ro hami angka. Gabe, gabe. Lan borumuna i, ndang hurang pe hami. Manganju ma hamu ate angka ompung, ompung doli, ompung boru. Gabe, amang, gabe. Pos rohanami. Asa pangianthononmu do hami. Di angka ari na mangihut on, boi hami di angka pinompar ni lan borumuna i, boi lam sehat-sehatna, lam terberkati, di angka na marsingkolan pesta. Pos rohanami angka ompu, manganju ma hamu di angka hahurangannami, tung na songon dia pe na boi. Somba ni uhumnami angka ompu. Gabe, gabe amang. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimu. Manjangkon di haroronami angka pinupus ni tondimuna on. Gabe. Jadi las ma roha ni ompungku, tung songon on pe na boi tarpasahat hami. Gabe. Burju, sude hamuna Simbolon na hudapot hami dison. Mauliate dipasahat hami, dipasahat hamuna, di anak, lagi-lagimuna. Songon on pe haroronami tulang. Maklum ma tulang. Karena sahuta do hita disangka tulang kan. Jadi molo tung adong kekurangannami, unang marsijujuran hita tulang, asa anggiat ni on angka pargellengonta on maju tu ari na mangihut dope tu tulang da. Gabe ma jala horas, molo tung so pe dope somba ni uhumnami maradophon hamuna saluhutna hulahulanami. Las ma roha ni raja i ate rajanami. Pasahat ma inang, pasahat. Pinasahat ma tu amanta protokol. Tuhan ma di ho pasupasu. Jadi di sude angka pengorbananmi lae, di angka perjuanganmu. Tarlumobi do inang bao niba. Diboto niba ma sada hita denggan-denggan tutur inang da. Na sajolma mangulahon na denggan, dapotan angka na denggan do i. Na sajolma na mangulahon perjuangan, dapot hamonangan do i. Jadi pos rohangku, di bagasan sadari on, ari na uli on, monang do laengku di angka pasupasu na sian Tuhanta i. Dison hupatupa hami lae songon ulos sitorop rambu, songon na mamohol hamu badan dohot tondimu. Molo na mamasumasu Tuhanta do, molo tung songon dia pe na boi tarpasahat hami di hamuna pinompar ni laenami saluhutna dohot di boru, sai Tuhanta manggohi pasupasuna ate. Asa dohonon nami songon sinuan ni natuatua, asa bintang na rumiris ma tong tombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Anak pe tong di hamu dari boru, liat torop donganmuna ma tong saur matua. Sahat solu, sahat tu bontean, sahat tu Tigaras hupasahat hami. Di angka poholpohol nami sahat ma tong hamu leleng mangolu, sahat tu parhorasan. Ima tutu. Iya, tu hahana, hahana. Iya, nyon anggina, nyon ibotona. Oke. Nunga be. Jadi, las rohanami, laengku na burju ate. Marien tondi nami, hubereng hami do di angka perjuanganmuna. Jala hubege hami do holongmu di angka na marhahamaranggi, tarlumobi di angka ianakkonmuna on. Las rohanami, tung songon dia pe di las rohanami di angka poholpoholnami, di hamuna angka anggina dohot ibotona. Uli rohamuna ate, angka laengku na burju. Jadi sude ma hamu pinompar ni hahaanggi ni laenami. Jou hamu ma sude na marhahamaranggi. Parjolo ma di hamu angka na marhahamaranggi sude. Olo. Iya, masih buat pasangan nah, masih buat pasangan. Iya. On nama sude. I do? Tubuna, tubuna, nga dia, ama ni aha? Ama ni aha do tubumi le? Ama ni aha? Iya. Dituroi hamu, dipasingkop hamu hahaanggimuna i. Las rohanami le, sai anggiat ma dipasupasu hamu saluhutna di angka hahaanggi ni laenami. Asa anggiat pagabe ma na tinabotaboan arimuna ma gabe hahaanggi ni laenami saluhutna. Ala denggan do hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Asa i ma nian sitambatua mantong parlimo ma di denggan na maol. Amanta Debata ma sidok tua, horas ma hamu saluhutna di panorang. Emma tutu. Sahat tu Solu, sahat tu Bontean, sahat tu Tigaras. Hupasahat hami di angka ulos pasuon, ulos poholon, sahat ma hamu leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Siuk angka hulahulanta i ma. Iya. Ya, gitu lah. Jadi, ala torop do iboto ni laengki na. Hubereng do dison Simbolon dohot Simanik. Molo tung pe so dison, molo amangborunami nga idapothon laena te. Alai molo Simanik dison do, nga dia Simanik i. Molo tung pe so dison Simanik pinomparna. Iya, pasahat. Ya, Pak Masrian. Jadi dohononku ma songon silupan di hamuna boru ni. Oh, sekaligus ma te hubereng hami bona suhut tarlumobi di hahadoli ni di hahaanggi ni laengkon. Boha tutu ulaon on di angka panurirangmuna do. Sandok molo tung songon dia pe ipatupa hami di hamu angka hahaanggi ni laenami on. Uli ma rohamu te bona suhut. Ai dia apa, para si Ompu. Oh, dia ada lagi. Toe ma, sada ma hamu lae. Iya, pasahat. Jadi adong dope, rade do hami bona suhut. Tarlumobi di hamu angka na marhahamaranggi. Rade do hami di angka hata pasu marhite ulos torop, adong dope. Hubereng hami hurang singkop do dison, alai taruli do. Ndang pe so dison ate, para sidoli, amangboru. Torop do hamu na marhahamaranggi. Pasahat. I do. Ndang pasahatonmuna hata pasuon di hahaanggimu, boanonmu. I do. Jadi mauliate ma. Asa dohononku ma songon silupa ni natuatua. Di hamuna saluhutna di angka na marhahamaranggi. Asa i ma nian sitambatua mantong parlimo ma di dengke na mokmok. Debata do sidok tua, horas ma hita saluhut di panorang. Emma tutu. Sahat Solu, sahat tu Bontean, sahat tu Tigaras, toho ma da ni bulan. Nunga sahat di angka pinasahatmuna. Tarlumobi di laengku si Ardian. Sahat mantong hita leleng mangolu, sahat tu parhorasan, sai tongtong ma dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Sidok boti ma di hamuna, hupasahat hami hahadoli Simbolon. Iya, bisa. Jale ma. Jadi songon i ma bona suhut. Ala ahu ma tadi dapotan dison ate. Damang on do molo pangintubu ate. Ahu ma penundul. Ahu do na saleleng on dipartulang laengki. Matua pe laengki, na tor sada ro laengku Lae Sisak. Molo matua, sada na tuatua. Molo so ro sibaen saput, i dia do hasangaponta i ningku. Ho do tulang, tulang ni bapakku. Boha baenon, talup ma ahu pinompar ni bapakki. Jadi las rohangku, marina tondingku, jumpa ma angka ari na uli, ari na denggan. Di na pasahat adat na gok laengkon, pajumpa ma ahu, i ma dohot inong ni damang on. Toho do hape. Na gabe ahu do na tading dapotan dison na rohangku. Jadi na so rohangku laengku, tu songon dia pe na boi tarpatupaon na uli ma roham ate. Pasahat jo tu laengku sian di sada di mana. Pasahat ma jo tu hata. Sai dapot ma na niuluan ma ate, sikola dope amang kan. Sai gabe anak na bisuk ma ho, si molo diajar di keluarga ni Marbun. Asa martua tulangmu, jala sangap ho amang da, pos roham marhite on. Di naung singkop ompungmu, sai dapot ma angka silas ni roha i ho, jumpang na jala amang da. Pasahat. Iya. Sada ma sude iboto da. Oke. Jadi songon i ma bona suhut. Jadi, jalang saluhutna di angka na marhahamaranggi. Ala hubereng hami do uli jala denggan marsipaolooloan. Ima tutu tulang. Sahat solu, sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Nga hupasahat hami ulos sitorop rambu, ulos na ganjang, ulos pasu. Sahat ma tong hita leleng mangolu, sahat tu parhorasan, sai tongtong ma dipasupasu Tuhan. Ima tutu. Bona suhut. Horas ma hita saluhutna. Horas tulang, horas. Sudah do. Ima na pasangaphon natuatua. Molo na pasangaphon natuatua niba, na pasangaphon Tuhan do i. Molo na pinasangap Tuhan, dapot iba ma ganjang ni umur dohot tua. Molo pasangaphon Tuhan, dapot iba ma ganjang ni umur dohot tua. Jadi songon di ulaonmu sadari on, las do rohanami. Di las ni rohanami, i do haroronami. Songon dia pe di haroronami bere dohot di boru niba, las ma rohamu ate. Jadi i do dibereng tu hamu sude, nang so mangan bahan sisa ate mangan. Las do rohangku ito, di bapak tua. Na tulang kan do rencana songon ni mula bere. Jadi las do rohangku, jadi ma ito ningku tu angka na maniartian dohot paniartian, hamu sude. Jadi son nunga jadi ba tutu, diingot ho patik palimaon ni berengku na burju. Nunga dipasangap ho be. Dipanean ho barisan ni oma i dohot si Marbun i. Las tutu rohanami tulangmu. Jadi sai tamba ma bere olat ni on pansamotanmu, tamba na adong berengku ate. Sai pintur ma pansarianmu, ditambai Tuhan ma pansamotanmu da bere. Jadi songon i do ito, ama ni Asra. Nunga be tutu, ho ma tubu, ndang marhibur be sosokmu, mate ma omakmu da ito. Jadi ndang tanda be i do ba ito, au do manuhut be simanuhut 18 bulan. Au ma na tulangmu, au do pe na jolma na pasusuan berena. Jadi las ni rohangku ito, jolma ma sonari sian hami tulangmu. Mapasupasu da amang ni Asra ate. Tu au do dibahen ma goarmu ito si Sangkot. Sangkot ma tu au, tulak na tulang da bere. Jadi nunga be maranak marboru be ho ito. Las rohanami tulangmu. Sai marsamot ma angka sala ni naung jumolo. Sai tamba ma pasupasuna, tarlumobi tu halak sampudanna na jadi ni lampeng ito da. Jadi songon i haroro-haroronami tulangmu. Marroha baenon ma ho, tulangmu iboto ho do kan, pogos do da ba bere. Alai haroro-haroronami ma bere. Nang bere ni lain sian nami da ito, haroro-haroronami ma bere. Ingot ma au. Nang tulak tinggal ma, ulang ma ho ito. Jadi nunga be ho jalo na denggan i sian ho. Ala malo do ho mansai ba ito. Jadi tamba ma pasupasu Tuhan i, tulangmu angka sidimpu dohot angka lae sude dohot tulangmu na ison na marhite ito da. Songon i ma hata tu hamu sude angka berengku, mauliate. Adong do na laho sipasahatonnami songon ulos palas tondimu, songon singkat ni pangidoannami tu Tuhan, mangido tangiang, di hamu Hagabeon, parhorasan, sinur na pinahan gabe na niula. Jadi dison tongkononku ma tong songon hata ni ulos na pinasahat nami sahat solu sahat tu bontean. Dung hupasahat hami annon ulos on tu hamu angka bere nami, saluhutna ma sahat tu panggabean. I ma tutu raja nami. Kami amang maula burju. Itu pengalaman. Kami kan nama ko. Kita mah. Jadi di hamuna, hamuna opat. Molo bope holan hudam da, las ma rohamu, songon i ma de. Songon i na pahompuan. Apa yang mana? Iya, boi do. Salah hamu. Baen hamu. Ah, i do. Molo pe tung tu adekna ya, salah hamu permenku si Ardian i. I do. Unang lupa hupajalang inang si Ardian. Olo raja nami. Pangarahutna, bope na songon i model ni silas ni roha hami, sai Tuhanta ma manggohi pasupasu. I ma tutu raja nami. Monang-monang. Jadi. Jadi songon i ma, amang Ardian, songon i ma Ardian. Laos sadari on, di na marlas ni roha hita marhitehite di naung dipainda hamu lae dohot iboto niba i sian inganan na parsarungkinan i, dibaen hamu tu balebale na tio, tu balebale na sio. Jadi marhite i anggiat ma tutu sai mangkorhon pasupasu di hamu saluhutna. Dapotan angka na aek na tio, dapotan angka papagapaga na lomak di hamu saluhutna lumobi manang di tano parserahan on. Jadi madapot be songon na nidokmuna, tinatap tu hasundutan, tinadihon tu habinsaran. Dapot do tutu na niluluan, jumpangmu angka na jinalahan. Jala tarlaksana do inang di bagasan sadari on. Molo pe tung songon i, songon sada hupatupa hami songon ulos sian tulangmu, tulang na marhahamaranggi, las ma rohamu da lae bere da. Pasupasu i do na naeng sijaloonmu, pasupasu na godang i do sibaen na las roha, roha na sonang. Jadi songon i ma, lumobi ma hita saluhutna di na marhahamaranggi, lumobi na marhahamaranggi, hulahula na marhahamaranggi nangkin. Boha dok hamu sian hamu? Di boru niba, songon i, asing songon i, alana dang huboto nang ko songon i tu au ate, tu na dia dia. Jadi, nang kita nggak lokan. Pasu-pasu i do sidangkononmuna da. Mangmau di hamu ate, las ma rohamu jalo ate. Pasu-pasu i ma annon marhite tangiang nami, ampe silehon ni Tuhan tu hamu saluhutna, mauliate. Jadi asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Sai pir ma tondimu saluhutna na marhahamaranggi. Sai tiur-tiur nang di hamu di angka pansamotan. Ima tutu tulang. Mandurung dengke na tolu, bajara sihura-hura. Saleleng hita laho mangolu, sahat ma tutu hamu tu na saur matua. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu ma i, sahat ma i tu Tigaras. Leleng hita mangolu, tongtong hita horas-horas, mauliate. Ndang boi roha mata tumaon son, adong di son ma lagi repot, adong kerejo na ndang boi tinggal ho. Jadi so rohamuna, jala hamu ma pasu-pasu sian Tuhanta, mauliate ma. Hita Nainggolan, Siregar, boru, bere, ibebere, ro ma hamu tuson, asa taulosi gellengta. Ibu hari hita Nainggolan, Siregar, ro ma hamu tuson da, hamu boru, bere, ibebere. Ama ni Ardian dohot ni Ardian. Nangkining ndang pala hujalo jambar, ala huboto gokhon torop do tu ahu. Jadi sidohononku tu ho, songon na ahu songon i. Ndang holan nunga be huboto ho. Muda-muda mon ama ni Kemba, ama ni Ardian. Jadi ro pe na Esra manggokhon tu ahu, gokhon torop do. Jadi ala ro nangkin halak Simarmata dohot amanta parsinabulon on, ba hujalo denggan. Jadi ndang persediaanku. Jadi tung songon i pe ulos na hupasahat tu hamu, ba uli ma rohamu. Olo, nangkin. Uli ma nangkin hamu Marbun dohot na Kemba ate. Nian molo so bondong ni Ardian pe mudah-mudahan boi do ro manopot ahu, songon i so jabungku. Makana ro nangkin tu si Marbun, ndada naung mate si Batuara i. Ndada naung mate si nasida. Nasida ia nangkin do i na. Jadi, na hudok. Asa boto musu do i, ndada naung mate si Batuara i. Oh. Ada jauh, ada naung mate si Batuara i. Baen hamu pesta olo mumu sian kasi minggu na on, asa bagakna. Jadi sidohononku on Ardian, dohot ama ni Ardian. Bagak i lengko ingot ho patik palimahon i. Ingkon dipasangap hamu natorasmuna. Jadi anggiat ma tu joloan ni ari on, lam gandana ma angka pansarianmu tu joloan ni ari on. Alai denggan ma hamu angka na marhahamaranggi, angka na marbapauda, angka na marito. I do, molo angka hamoraon on na marsoring-soring do. Jadi sidohononku tarlumobi tu hamu na dua-dua, molo boi pe ugahon hamu ugamuna, bagak do hamu na marhahamaranggi da. Alana na boha do pariban niba i, paribanku muse, anggingku. Ndang boi bagak ninna. Jadi sidohononku tu hamu na dua, bagak, tamba bagak ma, nga bagak hamu na saleleng on, tamba bagak ma hamuna. Ima sidohononku tu hamu. Jadi bintang na lumiris ma tu ombun na sumorop, anak pe hamu miris, boru pe torop. Donganmu ma i saur matua. Iya, betul. Sahat solu, sahat tu bontean. Nga dipasahat hamu. Songon nidok ma hamu nangkin, na papindaon sari-sari ni amanta si Marbun i. Asi ma roha ni Tuhan, saur-saur ma hamu saluhut tu panggabean. Iya, betul. Songon i ma sidohononku tu ho, ama ni Ardian dohot ni Ardian. Songon i ma nang tu hamu Marbun. Denggan-denggan ma hamu marsiajar-ajar, hamu na marhahamaranggi. Ajari hamu do anak-anakmuna on. Nang pe sian pudang hamu, boi do hamu mangadopi angka tiruan. Boha ma asa bagak angka gellengmuna on. Songon i ma sidohononku tu hamu Marbun dohot na Kemba. Jadi sipasahatonku ulos tu sada ma tu hamu Marbun dohot pinomparmuna. Sada ma tu na Ardian. Jadi molo tung sada pe amang, ate, hamu siangkangan ma molo tung sada, nang si Marbun sian pudangmuna i pe hulea. Ba naung dapotan uli ma hamu sude damang da. Oh, iya. Sidohononku tu hamu saluhutna, botima. Iya, iya, anakmu. Iya. Iya. Iya, parjolo hita di angka na marhahamaranggi. Boru, bere, ibebere. Alah. Mauliate ma angka parolu ni. Mauliate ma namboru, amangboru, bere, boru, bere, ibebere, saluhutna. Di angka pandokkon-muna. Sai dipasupasu Tuhan ma angka na nilolongmuna di joloan ni ari on. Oke, coba. Coba. Boru nami do, boru Tagaldi. Jadi huboto hami, na indo na saleleng on tong di parina hamu. Jadi santabi ma bere nami. Asa pasahat hami jo na hombar tusi tu boru nami on ate. Gabe tulang, gabe. Jadi songon i ma namboru. Di naung pinaturemu amangboru nami tu ingananna na uli. Dison las ni roha nami hulahulam. Patupa hami dison ulos sipalas dagingmu, ulos sipalas roham. Alai anggo na mangulos tondim, Debata ma na mangulos ate namboru. Songon on pe naeng na boi tarpasahat hami tu hamu namboru nami. Uli ma roham namboru. Jadi songon i ma di hamu bere nami. Di tingki on di na marlas ni roha hita. Inganan ni amangboru nami tu tano na poring i. Tung mansai las roha nami di hamu hami. Tulang marhite dison patupa hami. Ulos. Patupa hami ulos sipalas rohamu. Di naung pinasangapmu hami tulangmu Tobing. Mansai las roha nami. Alai unang ma bereng hamu bere da di dile ni na nilehon ni tulangmu ulos i ma ulos on. Di las ni roha nami ma, di haroro nami di tingki on. Dohot hami na marhahamaranggi Lubis. Tung songon i pe nuaeng bere na boi na laho patupaon nami, pasahaton nami tu hamu. Las ma rohamu, Debata ma na mangaramoti hamu, dohot na mangalean angka ganjang ni umur tu joloan ni ari on, dohot mangalean angka rejeki, Tuhanta ma na mamasumasu hamu, botima. Ima tutu tulang. Diam. Hah? Umma, umma do tulang mi na. Umma do tulang mi. Iya, jalang hamu inang lasta. Nga be, nga, nga. Iya, baen ma, rajaku. Tarlumobi ibi ma di hamu na bona suhut. Nangkaning di partangkok ni mata ni ari i, nunga tabaen be amangboru i dohot namboru i tu ingananna na pinaulimuna na denggan na lagu i. Jadi di hamuna amangboru nami dohot pinompar ni namboru nami na tapatangkok i, di dos ni rohamuna i, tu ari mangihut on pe ingkon begeon nami do barita gabe, barita horas sian hamu. Unang do tu natuatua i dos rohamu, hape adong sipingkiranmuna, sitaringotanmuna di angka pinompar ni namboru i dohot amangboru i, ndang diaruphon hamu. Pesanku tu hamuna, tarlumobi ma bebere parsiantar, dos rohamuna mamingkirhon i ate, di hamuna angka amangboru dohot di hamuna angka lae nami nai. Jadi molo boi, na boi hupatupa hami maradophon hamuna songon sian balga ni roha nami dohot sian las ni roha nami. Sada ma tu hamuna anggi ni amangboru nami, sada panjaloan ma hamuna, baru sada be ma hamu tu pinompar ni amangboru nami dohot tu boru. Berarti lima ate. Nangkaning amangboru nami sada panjaloan ma dohot namboru nami da, angka ibotomuna da amangboru da. Baru sian hami annon, oma, hahami, Pak Senja, baru Pak Alesia. Molo pe tu lae on hupasahat hami, las ma rohamuna ate, angka amangboru dohot di angka laengku, tarsongon i ma. Parebbak hamu ma. Nga? Jadi dohonon ma songon hata ni na matua. Andor hatiti ninna. Tu, andor hatiti ninna. Andor hadungka. Andor hadungka ninna. Togu-togu ihot ni lombu. Andor hatiti, togu-togu ni horbo. Pengpeng saur matua ma di amangboru dohot di angka namborungku, saut na marnini, saut na marnono. Ima tutu. Ima jo hatana tu amangboru. Nah, Pak, ulos jo. Ulos ma. Nah, tu amangboru sada panjaloan ma sude. Iya. Dohot di angka iboto ni amangboru na marhahamaranggi. Sada panjaloan ma muda tu amangboru da. Gabe tulang, gabe. Iya. Iya. Oke. Gabe jala horas. Iya, sahat tulang. Tu lae, Pak Jotier ma tu son pasahat. Iya. Baru tu halak lae on. Pasahat na lima nangkaning. Nah. Pasahat tu lae. Iya, sahat tu ito ah. Jadi tu lae dohot tu ito, tambana, eme sitamba tua ma parlinggoman di dengke na makmok. Debata do silehon tua, luhut ma hita diparorot. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bortian ni Tigaras. Nunga sahat angka ulaon las ni roha marhitehon pasu-pasu na pinasahat ni Tuhan na nijalomuna di laengku dohot di itongku. Saurung ma hamu jala gabean. Ima tutu. Pasahat ma, Oma. Ho parjolo, Oma. Iya. Parjolo hamu otik, lae, molo. Iya. Mangihut ma, mangihut. Jadi songon i, amangboru, tintin na tinopa godang basopuna, otik so sadia songon ulos dohot rambu na hupasahat hami, ba Amanta Debata ma manggohi pasu-pasuna. Ima tutu, tulang. Hupasahat hami tu Napitupulu. I do jala hamu helamuna i. Ai boto ho. Gogo do roha ni udamda. Pestamu. Nung ise ma nuaeng udamda. Tung songon dia be pabetku. Las ma roha ni boruku. Nah, ya. Nah, tulang. I do, jala hamu do. Jadi songon i ma sian hami, amangboru. Mauliate ma, tulang, mauliate ma. I do nang di ama ni Ardian dohot nang i Ardian. Di ho ito, nian ma mangihuthon molo sian anggi boru, boru Napitupulu, marboru do ahu tu ho nian aturan ate. Ala cuman nangkin i di angka pandohan i, di angka partingkian, ndang pola dipasahat hulahula Napitupulu tu hami, laho manoropi nasida baen. Songon i ma jo di angka tingki, songon hata ni natuatua, tuhil ninna ni tombombon, tondinta ma anggo na marsigomgoman ate, ito ate, do. Iya, pasti do. Jadi nang sidohonon nami sian hami natuatua ni huta tu ho, ama ni Ardian, nang lumobi ma tu na i Ardian. Halak na pasangaphon natorasna, songon hata ni natuatua, binua inna hau toras, pinangkon tu garugaru, halak na denggan marnatoras, manang na pasangaphon natorasna, ingkon do dapotan pasupasu da, ingot hamu. I, pasahat ma tutu. Songon na didok ni hata patik palimahon i. Pasangap natorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho, i do hata ni patik palimahon i da, ingot hamu. Jadi nuaeng pe, sian hami natuatua ni huta, molo hubereng hami do di hamuna angka na marhahamaranggi, songon hata ni natuatua, tampulan sibaganding dolok ni pangiringan. Gabe do halak na marhahamaranggi, molo denggan songon hamu on masipairingiring. Emma tutu. Asa nuaeng pe di angka hasahatan ni angka na uli, hasahatan ni na denggan. Songon hata ni natuatua, asa i masitamba tua ma parlinggoman di dengke na mokmok. Debata do silehon tua, ba horas ma hamu antong diparorot. Emma tutu. Sahat solu sahat tu bontean, nunga sahat be dipatangkon hamu manang tu inganan parsatongkinan i, tu inganan na timbo, ba sai sahat ma antong hamu saur-saur tu panggabean. Songon i ma hata sian hami natuatua ni huta, hupasahat hami ma tu tulang Situmorang laho paampuhon tu pargellengonmuna bona hasuhuton. Songon i ma sidok boti hami. Oke, songon i lae. Boi pe nangkin tarbaen nami roha. nasibmuna na marnatua-tua nami lae. Lae ito, di joloan ni ari on, tatamba ma tutu angka dalan-dalan ni ngolu, sehat-sehat, sehat hamu, sehat hamu. Songon i angka pahompu i, sai lam tu pistarna ma. Masingkop be ulaonta di bagasan ari on. Sai lam tu dengganna ma tu marsogot. Songon i pe lae dohot itongku, songon i lae amangborungku. Ro tutu ala amangboru dohot namboru, di saluhutna di mangadopi ulaon ni anakmuna halak lae on. Boti ma sahat ni hatangku. Ampumu. 57, 58. Hata-hata na uli nunga dipasahat hami. Ampu hamu ma di tonga jabumuna. Ima tutu tulang. Adong sidohonon nami tu anakkon nami, bapa ni si Ardian. Beta. Dohot di parumaen nami, boru Malau. Tung mansai las situtu do roha nami. Songgot do roha nami mamereng ulaonta pada sadari on. Ala ni las ni roha. Jadi, di las ni roha nami anggia, ala au do mambaen goar ni on, bapa ni si Ardian on, Jepri Hunter Hapontahan, au ma mambaen i goar ni. Jadi apala di tingki on anggi, ho ma na bulang-bulangan ni pomparan ni ompunta. Ompungmu manang ompungku, ho ma na bulang-bulangan anggi da. Marhite i anggia. Sai tong ma ditambai Tuhan pasu-pasu di ho, songon i nang sada rohamuna dohot parumaen ni boru Malau. Sai tamba ma angka pasu-pasu, tamba ni na holong i di hamuna anggi da. Ho do na binulang-bulangan ni pinompar ni ompunta. Las au do mambaen goar ni on. Jepri Hunter Hapontahan. Nunga portak bulan i anggia. Pasahat ma pasu-pasu ni Tuhanta da. Martangiang do hami sian anggi. Ni on do bapatuam dison. Asa anggia ditambai Tuhan di ho hamoraon. Tarlumobi ma kesehatan. Tarlumobi ma angka pahompu i. Asa anggia na di parsikolaan, dilehon Tuhan parbinotoan tu ibana, asa anggia parbinotoanna i bo untuk masa depanna. Jadi pos do rohangku di hamu na paduahon, di parumaen niba, tarlumobi, asa sada do rohamuna, boi dibangun hamuna songon i inganan ni na hutuduhon i. Au nangkiningan holan kaluar imana sian uhum do imana, ala tinodohon imana. Jadi mauliate ma di Tuhanta anggi. Jadi berkati Tuhan ma karejo, tambai ma pasu-pasu di ho anggi da, songon i nang angka parumaen nami boru Malau. Jadi on pe, songon i nang di hamuna, natuatua nami, natuatua ni huta na dapot hami dison. Songon i nang haha anggi nami, boru, bere dohot ibebere. Ndang boi denggan ulaon on, anggo so adong hamuna patolehonsa. Alai on pe, haha anggingku, dohot angka boru, bere dohot ibebere na adong di portibi on. Tongtong do pasahaton nami tu hamuna, anakhonhon, asa anggiat tongtong parmangan hamu ate. Pos do rohangku di hamuna, pomparan ni ompunta si Raja Naipospos, sisada boru do hita. Jadi mauliate ma di Tuhanta. On pe raja nami, di ulaon nami saluhutna. Nunga bertahis godang, pasu-pasu dilehon hamuna Tuhan. Dilehon hamu do nangkiningan, hasipanganon na tabo tu hami. Tamba dope pasu boras sipir ni tondi. Asa songon hata ni natuatua ma dohonon nami. Pir ma pongki bahul ma pansamotan. Pir ma tondi nami saluhutna, julu-julu ma di hami pansamotan. Dilehon hamu do angka hata pasu-pasu tu hami. Tamba ni angka ulos holong. Dilehon hamu do, anggo hulala, anggo parulaon ni anakhonhon, ndang hubereng songon on ulaon on. Alai ala berkat ni Tuhan dipasahat hamu tu anakhonhon, boi denggan ulaonta on. Jadi on pe raja nami, ndang tarbalos hami saluhutna pambahenanmuna na denggan i. Sian hami bona ni hasuhuton. Sai Tuhan ma mambalashon i tu hamuna saluhutna. Tuhan ma memberkati hamu saluhutna. Asa dia tong molo tung dia angka ulaonta na mangihut, boi tong patarutuk patureture hamu anak bokor dohot angka pahompunta saluhutna. Jadi songon i ma hata pahompu sian hami. Dohonon nami songon hata ni natuatua: Naung 17 ma jumolo 18. Hata na uli, hata na uli. Na pinasahatmuna tu hami, ampuan nami martonga ni jabu. Turtupan na anduhur, tiopan na lote. Hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna tu hami, sai unang ma muba, unang ma mose. Sahat di solu ma sahat tu bontean, jala toho di bontean ni bulan. Nunga dipasahat hamu hata na uli tu hami saluhutna. Sai sude ma hita diberkati Tuhan. Songon i ma sian hami. O pangantuon, mauliate ma di Tuhanta. Pinasahat ma tu protokol. Hita tuson asa rap taalusi, rap mangampu hita tu angka ompungta, tulangta, sude ma angka hulahula di hulahulanta. Santabi ma tutu di loloanta na marlas ni roha di bagasan tingki on. Mauliate ma parjolo tu ho eda dohot ho ito. Las situtu rohangku ito dohot ho eda. Boi dibaen hamu songon i bapanta i. Boi denggan. Sai anggiat ma tutu eda ito. Sai labu denggan hamu tu joloan ni ari on. Hipas-hipas hamu. Tamba rejekimu tu joloan ni ari on marhite-hite ulaonta sadari on. Songon i ma jo sahat ni hatangku tu eda dohot tu ito. Di hamu tulang nami, ompung nami, sude angka hulahula nami. Mauliate godang do dohonon nami tu hamuna amang. Ala denggan do dibaen hamuna tu hami sadari on, i ma na papindahon bapakku dohot inongku sian ingananna tuson. Siala ni i, taruli pasupasu na godang do hami. Marhite-hite angka sipanganon dohot ulos. Sai anggiat ma tutu marhite i tamba ma angka rejeki di hami. Tamba angka pasupasu di hami tu joloan ni ari on angka gellengmuna. Asa anggiat boi lagu tu dengganna hami angka pargellengonmuna tu joloan ni ari on. Sai panjang ma umurmuna ompung tulang. Asa adong mangajari-ajari hami saluhutna. Nang tu na mulak pe hita annon, sai diramoti Tuhanta ma hita, sai hipas-hipas ma hita saluhutna sampe tu bagasta be masing-masing. Dung na songon i pe na boi tardokkon hata sian boru, boha ma baenon, otik dope huboto hata. Songon i ma hata sian boru, mauliate ma. Mauliate ma di Amanta pardenggan basa i. Di partingkian na denggan on, dilehon di hita tu acara denggan. Mauliate ma saluhutna di hamu hulahula nami, ompung nami Tumorang, tulang nami Simbolon. Sude ma tahe hamu angka hulahula nami. Molo hami mangidohon sian atas nama keluarga besar Marbun, molo adong angka di pelayanan nami angka hulahula, angka raja, na hurang denggan manang na di pangkataion nami, mangido hami asa manganju hamu di hami jadi muak. Martangiang ma hamu tu angka ari na mangihut on, asa tongtong lam diantusi hami na laho pasangaphon hamu di hamu hulahula nami. Mangido hami gomos di tingki on di hamu angka ompung nami, angka tulang nami, nantulang nami, ompung doli, ompung boru. Tongtong gomos buat hamu hami sude pomparan ni dainang on. Anggiat tu angka ari na mangihut on boi hami dapot angka las ni roha. Lam boi hami marsada di hami angka pomparan ni natuatua nami. Sipata ndang habis pikir ahu. Tu Ho ma Tuhan, Ho ma Tuhan na manarangi pingkiranku. Gomos rohangku di hamu tulang nami, angka tulang nami. Tangiangku hamu hami gellengmon. Asa boi hami lam marsada. Angka ulaon nari mangihut. Molo hami, mansai las rohanami mamereng di haroro ni angka hamuna sude raja ni hulahulanami. Ndang arak rohanami songon on rentana di angka haroromu. Jadi sai asi ma roha ni Tuhan. Sai dilehon ma di hamu angka saluhutna hulahulanami. Sian naposo sahat tu na matua angka ganjang ni umur, asa tongtong dope adong hamu maniroi hami di angka ari na naeng ro. Tung holan hata mauliate pe ndang boi tarpasahat di hamu ompungnami, tulangnami, nantulangnami, sude ma hamu nang hulahulanami na hupandok i. Asa tongtong adong hamu mangajari hami tu angka ni ari on, ba mauliate ma di hamu. Songon i ma. Suang songon i dope dohononku nang di natuatua ni hutanami ate. Jadi las rohanami natuatua ni huta, tongtong ditiroi hamu nasa ulaonta on. Sai ganjang ma umurmu, tongtong adong hamu maniroi-niroi di angka ulaonta na naeng ro dope. Jadi mauliate ma di hamu angka natuatua ni hutanami da. Ya, jadi songon i ma di angka bapa niba, angka inong niba. Ba mansai las roha angka bapa di angka paniroionmu di ulaonta on. Hubereng nangkin songon i ma na rentanta kan, alai mungkin na angka haholongan sian Tuhan i ma dipangke hamu tu hami, anggo ala ni angka parangenami, ndang tama dope hami manjalo angka na denggan sian angka hamu bapanami. Sai asi ma roha ni Tuhan, sai lehon ma di hamu ganjang ni umur, asa tongtong adong hamu mangajari-ajari hami di angka ari na mangihut. Mauliate ma di angka bapa niba nang angka inong niba. Suang songon i nang angka amangborunami, namborunami, ibotonami, laenami. Sude ma hamu na hupandohi angka pamoruon, las rohangku, tung songon i pe nangkin parro ni udan i tong ma sahat jagal i, memang na burju ma boru ni na iposkos on na rohangku. Puji Tuhan ma, ala bagak do hubereng nangkin parhobasonmuna i, ndang tarbalos hami angka amangboru, angka namboru, lae dohot angka iboto, sude angka halojaonmuna i. Martangiang hami tu Amanta Debata asa sai dilehon tu hamu ganjang ni umur, hasehaton, dohot angka torang ni pingkiran, asa tongtong adong hamu suruonnami mangulahon angka ulaon di angka ari na mangihut i. Holan hata mauliate pe dipasahat hami di hamu amangboru, namboru, lae dohot angka ibotongku. Ba tung las ma rohamu. Jadi songon hata ni situatua ma dohonon. Turtu ma inna duhur, tio ma inna lote. Hata pasu, hata doli na pinasahatmuna saluhutna ma hamu ompungnami, angka hulahulanami saluhutna na pasahathon. Ampuonnami ma i martonga di jabu. Sahat solu sahat tu bontean, nunga sahat be singkop ulaonta apala tong di sadari on, sai sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Mauliate. Mauliate ma di Jahowa Debata, ala basa sibahen dalan i marhite Anak i tu banua. Debata Amanami na maringanan di banua ginjang. Mauliate jumolo saborngin on tu adopanmu. Ise ala tongtong denggan basam dohot asi ni roham na lehon tu hami ale Tuhan. Dilehon Ho dope di hami kesempatan na denggan patupa ulaonnami, i ma ianakhonnami na pasangap natuatuana, na pasangaphon Ho do i ale Tuhan. Ale Tuhan, pasupasu ma acara nami ale Tuhan. Pasupasu na ianakhonhon sude, angka berehon sude, dohot angka pahompu, di ganjang umur, dao angka parhata. Tuhan. Antong ale Tuhan, tu ari na naeng ro pe, tongtong ma Ho na mandongani hami, na so huboto hami dope siadopan nami sanga songon dia bentukna. Ho ma na mandongani hami, na siparoham, songon dia pe na naeng siadopan nami, dongani hami. Ho do na tuk mangurupi hami ale Tuhan. Asi ma roham di hami. Antong di sude elekelek pangidoan nami apala di Tuhan, pasangaphon ma i di goarmu. Antong ale Tuhan, sesa jumolo dosa nami na godang na mangambati di denggan basa pasupasu na naeng lehononmu tu hami ale Tuhan, marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, hami, asi ma roham. Amen.